Hola, amiguitos, ¿cómo están? Salúdenlos a Hola, amiguitos, mi madre a esto. A comenzar ya. Bueno, amiguitos, el día de hoy vamos a aprender el sonido de los animales. ¿Estás listo, Luisito? Sí. ¿Sí? Ok, amiguitos, comencemos. Vamos a comenzar con el... Guau, guau. ¿Cómo se llama? El pato. El pato, amiguitos. Vamos a Cuac, comenzar cuac. con el pato. ¿Cómo es el pato, Luisito? Guau, guau. Cuac, cuac. Ok, amiguitos, escuchamos el sonido. Muy bien. Vamos con el siguiente animal. ¿Qué animal es? Gato. El gato, amiguitos. ¿Y cómo es el gato, Luisito? Miau. Miau, miau. ¿Así es el gato? ¿Sí? Sí. A ver, vamos a escuchar el sonido. Ok. Ok. ¿Cuál animal quieres? Oveja. La oveja. Enséñala a los... Oh, mira. ¿Cómo hace la oveja, Luisito? B. ¿Cómo hace? B. Ok, a ver, escuchamos el sonido, amiguitos. Muy Muy bien. Yo. Sí, a ver, pasamos a ver. Ahora, ¿cuál sigue? El guagua. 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 Este es un Guagua. perro. Perro. ¿Cómo es el perro, Luisito? Guau, guau. Guau, guau. A ver, escuchemos el sonido, amiguitos. Ok. Vamos con el siguiente animalito. Pollo. El pollito. ¿Y cómo es el pollito, Pío, Luisito? pío. Pío, pío. A ver, vamos a escuchar el sonido. Ok, amiguitos. Seguimos con cuál es el siguiente animalito, Luisito. Mira. ¿Qué animalito es? ¿Qué animalito es? Un gallo. El gallo, amiguitos. ¿Y cómo hace el gallo, Luisito? ¿Cómo hace el gallo, Luisito? Kikiriki. A ver, vamos a escuchar el sonido, amiguitos. Ok, muy bien. Yo. ¿Cuál animalito sigue, Luisito? Chango. El chango. ¿Cómo hace el chango? ¿Qué hace? Ah. A ver, vamos a escuchar el sonido del mono, amiguitos. Muy bien. A ver, ¿cuál animalito sigue? ¿Qué sé yo? El cerdo. A ver, enséñaselos a los... Mira. El cerdo. ¿Y cómo hace el cerdo, Luisito? Coin, coin. Coin, coin. Coin, coin. A ver, vamos a escuchar el sonido, amiguitos. Muy bien. Hombre. Ahora sigue El lobo. el lobo. A ver, enséñaselos a los amiguitos. El lobo. ¿Y cómo hace el lobo, Luisito? ¡Au! ¿Así hace el lobo? ¿Sí? A ver, vamos a escuchar el sonido, amiguitos. Muy bien. Vamos con el siguiente animalito, amiguitos, que es el oso. ¿Y cómo hace el oso, Luisito? Ay, así hace el oso, amiguitos. A ver, vamos a escuchar. Muy bien. Seguimos con el siguiente, Luisito. Vamos con el Burro. burro, amiguitos. ¿Cómo hace el burro, Luisito? Así hace el burro. A ver, vamos a escuchar el sonido, amiguitos. Muy bien. Caballo. Sigue el caballo, amiguitos. ¿Y cómo hace el caballo, Luisito? A ver, vamos a escuchar el sonido, amiguitos. Muy bien. Ahora seguimos con la gallina. ¿Cómo hace la gallina, Luisito? Cuac, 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 cuac. A ver, vamos a escuchar el sonido, amiguitos. Muy bien. Anchayo. Ay, sigue el dinosaurio, amiguitos. ¿Cómo hace el dinosaurio, Luisito? El dinosaurio. A ver, vamos a
escuchar el sonido, amiguitos? Bien. Ahora seguimos con ¿qué animal es? La serpiente, amiguitos. ¿Cómo hace la serpiente, Luisito? A ver, vamos a escuchar el sonido, amiguitos. Muy bien. ¿Cuál sigue, Luisito? ¿El elefante? Sí. El siguiente animal es el elefante, amiguitos. ¿Cómo hace el elefante, Luisito? A ver, vamos a escuchar el sonido, amiguitos. Muy bien. ¿Cuál animal sigue, Luisito? Vaca. La vaca. Ok, enséñase. La vaca, amiguitos. ¿Cómo hace la vaca, Luisito? A ver, vamos a escuchar el sonido, amiguitos. Muy bien. ¿Qué animal nos falta, Luisito? El sapo. El sapo. ¿Cómo hace el sapo? Guau, guau. Croak, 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 croak. ¿Sí? Y ¿Salta? sapo. Salta, ¿verdad? A ver, vamos a escuchar el sonido, amiguitos. Muy bien. ¿Qué animal nos falta, Luisito? El león. El león, amiguitos. ¿Y cómo hace el león, Luisito? ¿Cómo hace este? Sí. A ver, vamos a escuchar el sonido, amiguitos. Muy bien. Y por último, ¿cuál nos quedó, Luisito? Rata. La rata o el ratón, ¿verdad? ¿Y cómo hace el ratón, Luisito? ¿Sí? A ver, vamos a escuchar cómo hace el ratón, amiguitos. Listo, amiguitos. Esperamos que les haya gustado mucho este video, amiguitos. Síganos en Facebook. Déjenos sus comentarios de qué videos les gustaría que hiciéramos. Compartan con sus amiguitos. Y lo más importante es, recuerden, amiguitos, si les gustó este video, suscríbanse y denle like.